Guys, kita main FF lagi. Setelah lama kita lihat konten lagi. Semua sih kita dulu buat cerita juga ini pedangku akan menempa nama kita. Battle Royale, bertempur dengan gaya. Tenangkan pikiran sebelum menyerah. Ini aja. Cuma 30 menit. Please. Juga cuma 30 menit ya. Aduh. Gila sih, ngecit sih. Tenangkan pikiran sebelum menyerah. Mau diperkecilkan gaming. Aktif gaming. Game. Di sini. Coba kita pusing kayak suaranya. Nah, mantap. Gila sih airnya. Bensin antasan coba ingin juga sampai Double kill.
Ya cuy, jadi sumpah kesal aku. Ya ini dia. Pedangku akan menempa nama kita. Battle Royale. Bertempur dengan gaya. Menangkan pikiran sebelum menyerah. Lumba to kuma lumba. Ang susu gua. Sembili kemarin. Mana sih dia? Mana dia? Tetnya di mana? Bukan? Kerja tumpah. Tenangkan pikiranmu sebelum menyerah. Gua teteknya, tapi gua lagi medkit. Hasil ada yang ngandek di bawah. Ini mana? D1 kalah. Ganti rekomendasi. Saat kita menanda dia masih aja ya guys ya.
with its weakness, but so fearless. So when it's proud and yell it out, they'll hear it from 1,000 miles. When the fear is down, I don't run, I lean in. Always like a shadow, it's under my skin. Bagus cuy. Maksudnya koleksi. Pedangku akan menempa nama kita. Kayaknya gangguan mainnya. Jangan berpisah, tetap bersama squad. Battle Royale, bertempur dengan gaya. Berkumpul di lokasiku. Angkat pikiran, semua menyerang. Ada musuh di dekatku. Aku butuh bantuan. Cuy. Aduh, susahnya main. Jangan masuk cuy. Sana ya. Aduh, banyak kesempit. Duh. Gila, cuy. 4 PS. Dah. Semua menyerang. Aku cuma bisa doain dia. Ada musuh. Ini. Musuh sangat dekat. Tunggu betul. Takut. Imam takut. Kita kabur maniak. Musuh sangat dekat.
Kami Ada musuh di dekatku. Aku butuh bantuan. Tolong aku. ada dia kena itu. Wah. Kabur. Ada musuh tuh, ada musuh tuh. Ada musuh. Musuh sana ke sini. Enggak tahu. Coba ini. Dekat gua tim kendor. Wih, gak ada apa kah? Aduh, gak bisa main. Pembahasan ini lagi aku mau tidur. Gua kota J. Apa itu kota apa itu? Kota J. Gua kota J. Aku akan merevive-mu. Kenapa ada lucu? Musuh sangat dekat. Depan gue juga ada musuh nih. Gitu nih. Penting bentar ya. Bukan? Ya depan. Kenapa? Lucit. Dekat. Wipe out. Terima kasih. Aku butuh keluar. Bukan itu teman-temannya. Ih, lucunya bonekaku. Pedangku akan menempa nama kita. Malam. Saatnya pamer. Bila saat jangan berpisah, tetap bersama squad. Battle Royale berpelipur dengan gaya. Tenangkan pikiran sebelum menyerah.
Tak sebulan malam. Oh. Musuh sangat dekat. Tolong aku. Musuh sangat dekat. Kerja bagus. Habis kecil. Double kill. Ayo. Iya, cuy. Dobrak. Pikiran sebelum menyerah. Udah seminggu. Cipami. Yap, Agus. Ada mobil. Serang dengan sensor terlihat. Dia keluar strategi. Musuh sangat dekat. Ayo, gila sih. Musuh terlihat. Serang dengan sensor terlihat. Aku membeli peningkat tim. Ngecit. Pantas. Ngecit cuy. Oh, hilang kanot. Walaupun kira dua. Mati jaga mata. Tenangkan pikiran sebelum menyerah. Ada masuk juga. Serang dengan sensor terlihat. Ada musuh di dekatku. Aku butuh bantuan. Gila. Jadi lucu. Mantap aja. Ush. Ush. Ada musuh di dekatku. Apa cewek Butuh bantuan. Chester?
Winchester Bourbon. Double kill. Musuh terlihat. Enggak mendekatkan gas. Mesin kabut tapi gue tidak ada senjata. Dia kan mendekatkan. Oh iya, ada inspirasi gue. Dan tutup piring. Menjadi soda. Memang gue juga main itu apa ya, dia pokoknya si kentung bocah batu. Sama gue mainin sayur sama kawan gue ya. Dia juga cuy, ada YouTube-nya di ada kita YouTube-nya Terima kasih. bisa cuy namanya itu. Nanti gue tanya ke dia. Di kampung dia, kampung. Ini aja kampung kampung dia yang kendung. Ini kita duduk nampak ini. Kan ini juga jelek. Wih, katanya gua bisa punya Musuh sangat dekat. ini. Jiwa bocah batu. Serang dengan sensor terlihat. Ian 666 Musuh terlihat. itu dinamanya sumpah. Aku yang Michael enggak ngerti. Sumpah dong. Kan gua gak ada yang bantuin gua pulang sama sekali. Dia maju di garda ke depan. Agusnya aku udah ngedemo. Persediaan di sini. Tolong aku. Butuh uang untuk beli item. Gokil sih. Tenangkan pikiranmu sebelum menyerah. Serang dengan sensor terlihat.
Oh iya guys, saya akan mencoba. Lihat. Bos, dikit lagi. Satu lagi lah. Gue cuma jadi tekan kena si Gani, sumpah. Tolong aku. I love you. Terima kasih. Serang dengan sensor terlihat. Primo. Namanya Primo bentar lagi. Lagi mulai. Lagi mulai. Masa aku keluar? Terima kasih.